Ngeta mbere na gukumenyithia nteto Bishop Mweru wa kanisa ya Methodist Synod ya Maoa Kinotia na mpyo ugite ari tayari gucokeria gitio na ukumi bwa kanisa eji na mpyo ugite tayari na ikite muchemanio na atongeria ba kanisa eji kenda kubangania utongeria bwayo. Askofu Kinotia na mpyo akaririte gitita Askofu Mweru wa kanisa ya Methodist ndene yenyambene Synod aliuga narikitie ikureta thiri kanisene bo ni nyuma ya kuwatanira maaskofu batene na atongeria bangi bario bare basiathurite na utongeria bwa ukabere ndene nyambene Synod kwina lot of peace utendo ile nyambene mwankathai tariki 3 ndombero karanthiguru na kiama kia bishops baraba atongeretie nyambene windi o mugwanja kwi bangi batanthatu bethirite bari mbere yakwa na tariki 3 ndombero karathiguru na kiama kiu kia bishops na twinthe turaraniria na iba itwawatanire that tukarita ngugi as a team bonthe bagasupport utongeria bwakwa na utewe ndi na ndo noe kinyoriku nabo bonthe utewe na ndo nani so Synod yonthe batu twina ngwataniro aminista bonthe ibon support na atongeria betu na memba bonthe ni bagun support kunthe kura bari kanisa ile nacio ciari iguciathura Askofu Kinotia ariuga ni icokerete kinya kanisa iringi ciari gwita ibigirwo ndau au mberene that cionthe turawatanire gucokanire kanisa cietu so bila twina bio thai ni gucwa mikakati njira ira bakambinya gucoka no tukwe kanisa imwe cietere bambiria kanisa njeru kinye ucionthe no cietu no tu nara batetere kumama ibona ne batetere kumama kabetere gutumiria untumendekithiria ja kwithira kuri na conferences tabu utongeri bo mirigo ngerekano jo Nairobi Mombasa Isa na ingi imantu ja kwarirwa kirigo ciencie ne katiba ya kanisa eji idea cionthe ciaringa ciaretwo amwe igacoka ringi nthiguru ona makaniseni nigenda iringirwa kura mwanka Synod mwanka conference leo nande nio tugomba leo no system ira twineo ya kuthija kuchenja katiba cietu kana standing orders tontubu rira katiba igachenjia iro tukamenya system ira tukwembrace ni iriku nontu nande ni maoni ya wita na mbere kiria memba ni barenda ura bakwenda kanisa yao ithrekari. Dennis Mugendi Weru Wikendi mucini o Maoa kaunti